E siman aki ta yama Global Money Week, ta un evento aki den Terramar Museo kaminda organisashonnan komo ENNIA, banko, pero tambe konsiliar komo ami ta duna informashon en bèrdat over di generalmente kon bo ta bai om ku sèn òf kon bo ta buska sèn. Hopi bia nos ta pensa riba inisiativanan privá, komersial, pero awe, awe mainta ku e hóbennan aki presente nos a enfoká riba e sektor public, públiko, non-profit. Imaginá bo, bo ta un grupo di hóben ku tin un bon idea pa su bario òf òf pa drecha algu den naturalesa, medio ambiente, anto bo mester di un tiki mas ku e tempu di un boluntario, e oranan di un boluntario. Bo mester di un tiki sèn pa kumpra ekipo òf pa kumpra tempu riba Live 99 òf DCTV pa traha un propaganda. Tur kos ta kosta sèn de bes en kuando. Anto nos a papia over di kon bo por haña, kon bo por yega na e fondonan ku bo mester pa proyektonan ku tin un balor sosial, ku tin un balor pa nos komunidat. Mi ta spera ku lokual a pasa ta ku m'a yuda nan realisá un par di puntonan for punto di bista di un funder, di un dunadó di sèn. E ban bisa e setup di awe mainta tabata ta ku ama hunga e ròl di dunadó di fondo, anto nos a dialogá ku nan den ròl di un hende ku ke traha un proyekto anto ta buska fondo p'e. Osea nanan nos a papia over di un par di kos ku ta importante pa bo realisá promé ku bo ta entrega bo proposishon. Anto ya, mi ta kere of mi ta spera ku mi a duna nan un par di tips ku ta yuda. Anto mi ta sigur, pasobra tin tabatin vários grupo aktivo di hóbennan den den sala ku nan nan lo bini ku un bon proposishon, ohalá basá riba algu ku nan a tende awe mainta tambe.